Juju patturu turu, mui Tejang Chakma. Ecche ekkan breaking news age, ei sen hobatte mui toma mujunge ajil oyonge. Breaking news an olode ecche Guwahati High Court or Itanagar bench-e Modokkonala eviction order an stay guri diye. Arunachal Pradeshor Forest Department-e gelle June 24 tarik 2024-ot 13 jon Chakma poribarore Diyun Circle-or ekkan adam Modokkonalattun ucched guri dibar seye. Oil India Company-e 13 jon Chakma poribaro jagat telo har suk penei drilling suru guribatte Forest Department-e milinei ei Chakma poribarunore ucched guribar sar. 2021-ot Forest Department-e 13 jon Chakma poribarore udi jebatte notice diye. Chakma Development Foundation of India, CDFI, ei 13 jon poribarunor odhikar rokka guribatte National Human Rights Commission-o sidu ekkan complaint gocche. NHRC-re Bharat Sorkaror Ministry of Petroleum-e hoda diye compensation no diye bade 13 jon Chakma poribarore ucched gora no obo. Hintu Forest Department-e ar Oil India Company-e NHRC-re de hodan obohela gurinei June 24 tarigot ei 13 jon poribarore tara jagattun tuli dibatte chesta gocchon. Se pore 13 jon Chakma poribarottun atto poribare court-ot jebar siddhanto loyon. Tarare CDFI Guwahati High Court Itanagar bench-ot case-an file guribatte sahajjo gocche. Case-anor ecche hearing elo. Se pore court-e stay order-an pass gocche. Chakma-uno pokkettun Arunachalor prominent lawyer Sunil Mao appear oye. High Court-or stay order-an enei Arunachalor Forest Department-e 13 jon Chakma poribarunore case-an sej no oi song ucched guri no paribo ar. Ecche court-o order-an bana 13 jon poribarotte noi, bek Arunachalor Chakmagunotte iyen gom hobor. Ta ecche ei report-an iyot sej gurim, bekkunore arok pola juju aro patturu turu.